Jadi, ini rumah. Ah, ini rumah. La ilaha illallah. Ah, iko ada. Iyo. Tagah dek imbauan sakali, kato sapatah kalipun, alua tajambo kato. Ujuik sambah disambahkan, tiap batu ka bani dah. Taratak puntian dulu, jubah kumparan tali, samulo kato dahulu tigo limbago nan tajadi. Partamo sambah manyambah, kaduo siriah bunju pinang, katigo baso jo basi. Sambah manyambah dalam adaik, tasabuik di muluik manih, tapakai di baso baiak. Muluik manih baso katuju, budi baiak kunci nan murah, dalam cupak nan piawai, adaik banamo sopan santun. Dek karano hari baiak, bulan baiak, bulan Sembareh ini nah. Lah masuak lah Rajab. Sembareh. Masih ado Sembareh ujuang, eh. Mandoa Sembareh sakali. Sudah tu mandoa umah kan, sajak umah ko tumbuah lah doa lah, eh. Mandoa sakali. Tu iko paso ni. Iko paso sakali. Untuang. Sakali dayuang. Sakali dayuang, tigo ampek puluah limo talampaui. Jadi, untuang kan, dek ari ka puaso, amal ibadah ditarimo, umua panjang, rezeki murah, anak yang soleh dan solehah, rezeki mangalir deras, melimpah ruah seperti air tanpa henti. Mangalir deras ni kan. Maksudnya itu je nama sekali. Tuan nan ka babini ya lancar se kan. Tenda, tenda. Tenda di musibah bencana kan. Sudah tu untuang sawe atau harato atau apo pun bakambang biak ni kan. Sudah tu aman. Terhindar dari segala musibah bencana kan, dari niat jahat dan kejahatan semua makhluk. Nah, sudah tu, satiok apo niat nan di ati nan indak tasampaian, nan labiah baiak, makabua sado, eh. Itu ya dah. So, kan, itu lah. Di sabuik pangka, ndak sabuik ujuang, eh. Jadi pangka tadi Jamal kapado kito yang basamo, nah. Ikan lah tibo bulan Rajab, tibo bulan Subaik. Jadi kan tu dulu kito mandoa, nah. Sudah tu, ciek lai kan ari ka puaso, ari baiak, bulan baiak. Jadi kito untuk basuci. Jadi salah satu suci tu suci dari kito dari batin. Ya. Jadi kan manusia pun luput dari perwakilan salah. Jadi kapado manusia salah minta maaf, kapado Allah salah minta tobaik. Ya. Di lahia kito baco doa, di batin salah baco niaik. Dan sagalo doso kito nak, doso lahia, doso batin, diampuni Allah Taala. Ciek lai ko, umah ko sajak mulo ditunggu. Jadi umah ko sajak, umah ko ne, dihuni barakaik, tenda dari doso gayo, samo musibah, samo bencana, ne, yang di umah ko badan sehat, tubuah sanang, apo nan cito tangah umah ko ateh selalu baiak, dikabulkan dek Allah Taala. Ya. Urang rumah ko usaho nak, di mudah usaho tu nak, lancar, batambah biak usaho tu, mangalir, berkalabihan, dapek rezeki, takana tu ibadat. Ya. Jadi, ne, ibarat golongan, iyo masuak dari di kaluaran, tambah lagi masuak jalan. Amin. Sudah tu, anak kito ko, iyo bamisuh, eh. Nah, ya. Rencananyo kan, ka rumah tanggo. Mudah-mudahan, ya, Ibrahim ko pencalonannyo Sufia nak. Nek tidak bersoal bayo, soal musibah, soal bencana. Ado imbau dek Allah Taala dari pado kejahatan semua makhluk nak. Nah, ya. Lancar yo soal musibah, soal. Nah, ya. Di siko punyo sagalo kito budak akak lah nak. Baranak binduak, saudara cucu, kito keluarga besar nak. Lancar si usaho tu ni nak. Tabuka rajaki, barabiah dapek ka badai. Ingkau maleh, toleh senok, tiok untuang, dan kani betul lah nak. Ya. Barang nan tanam, subur, tidak ada buah sarubayo, musibah, bencana. Dapek rajaki tu urang badai. Di anak-anak, nan basakolah, nan bahaji, nan kuliah, umua saluruah anak kito nan baja nak. Lancar ni, inyo baja yo kito sanang, guru yo talapang, apo nan jadi guru ne, tak paham dek ne satu tambahan, ciek tu nyo guru 10 dapek dek nak. Apo nan cito ne, tu biar dikabulkan dek Allah Taala Subhanahu. Sudah tu nan bakandaraan nak, banyak roda duo, maupun roda ampek nak. Maso kandaraan tu, tenda ne selalu bayo, selalu musibah, selalu bencana, dalam perjalanan sampai tujuan, pernah terjadi nak, di maupun jalan, tenda ado kepala kejahatan semua pun nak. Ya. Tenda ado dari selalu bayo, selalu bencana. Jadi, awak tu rumah ko nak, siap produk kakak, benda berdua, eh. Yang serius kato ni nak. Ya. Tapi rumah yang sakinah, musibah. Anak-anak, cucu-cucu daripado amak nak. Ya. Keluarga besar Badar Badia, hasil sakato ni nak. Ya, amin. Hasil sakato, tujuan bana tindak bukan. Apo nan kito ati sangajo dikabulkan dek Allah Taala. Sudah tu, baik kok ado pambangunan nak. Masih bakalai. Mudah-mudahan dapek rajaki tu jalan nak. Ya. Ini namo punyo rumah, namo punyo rumah namo nak. Jadi mudah-mudahan berkat doa dapek rajaki ni, tabuek rumah tu keluarga ni nak. Ya. Dapek tu urang badai berkat doa. Sudah tu, tambah je lai. Anak kito ko, sakeluarga sarumah nak. Keluarga besar, tenda daripado sagalo kajahatan sagalo makhluk nak. Ya. Lahia batin. Sudah tu, tambah je lai nak. Nan indak ado risiko namo nak. Tapi itu pun tahu lah, sama cakap doa nak. Amin. Itu dapat jitu tu semua ya. Badan sanang, tubuah sehat, nan masih sakik tu, itu sakik nak, Mak. Ya. Mudah-mudahan berkat doa tu semua nak. Itu kan, sihat dari segi biso dia nak. Ya. Talok mabadai. Iman taguah. Pendirian kuaik. Istiqamah dalam badai. Hidup di dalam berkat doa itu nak. Ya. Jadi mintaan doa sawan tunggu nak. Ya. Guru tengok di nanti di Tuhan, kito manjak Tuhan, kito iman nak. Ya. Kalau kumpul lapang, ada seorang teh, ini bisa tawa, pun kalau jangan pakai doa nak. Tunggu gitu, tinggal biang nak. Ya. Kalau jalan apa suai, apa suai nak. Ya. Kita doa rumah pun, apa suai kumpul lapang, ada seorang teh, ini bisa tawa, pun kalau jangan pakai doa nak. Ya. Dia pun dah tinggal ni, kita dah cuba pakai ni nak. Ya. Kalau biak, ni dah pakai supaya pakai doa. Atau pas awak nak sangkutan nak, Ya. Yang biasa sampai ke teh, induk ya ke teh, ya amak, induk amak sampai ke teh nak. Ya, keluarga di Singkatai kan. Keluarga Patai nak, keluarga Titin dalam Mega nak. Istilah keluarga anu lai, Simis, keluarga Mas Ip nak, keluarga siapa tu? Oh, Bunda. Timiang lah. Istilah Mega sama tu doa nak. Ya. Tu kabun nan ditanam, untuang hasil nan kaluar sampai gadang. Kabun nan tanam, hasil tanam ni. Apo koyo tu tumbuah tanam dan barakaik ni, tindak sarabo musibah, capek buah nah. Ya. Buah boneh. Buah lapek, lapek rajaki, pakarabian. Ya. Lapek tu badai. Ya. Jadi kan lebih baik, kalau nak tindak dan selamat. Ya. Jadi di Ada tambahan, ya? Ado batin nak, kodo niat lai. Wah, kodo ni niat namo nak. Ni niat baiak nak tanah nak. Kodo niat hati namo nak. Ya. Jadi mudah-mudahan disampaikan dalam tanah ni nak. Ya. Jadi lagi kito baco doa, baco niat nak. Mudah sekalian wasiat kito nak, dikabulkan di Allah Subhanahu Wa Taala dan Rasulullah. Kito baco doa ni nak. Ya. Bismillah. Tambah aia ndak? Iyo, ndak, iyo, ndak. Duduk, nak, duduk, duduk, ya, nak. Duduk, duduk, ya. Oke, jebok, ya. Angin. Astagfirullahalazim. Astagfirullahalazim. Allazi la ilaha illa huwal qayyum wa atubu ilaihi min jami'i ma khalaqal sirran wa alaniyatan, asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Wa la haula wa la quwwata illa hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa li arwahil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum amwat fil barri wal bahri kullihim ajma'in sabilillah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabiyul karim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Ya zal jalali wal ikram wa sallim wa barik fi sahabati Rasulillah ajma'in. Amin. Allahumma ij'al sababa ma qara'nahu min kalamika azizatan wa silatan wa rahmatan منك نازلة على رضة شفاههم. وتلونا القرآن في القبور مونسا وفي القيام سترا وحجابا. وعلى الصراط نورا وإلى الجنة رفقا وأحبابا. واحشرنا وإياهم مع الذين نبينا الصادقين الشهداء والصالحين. وحسن لقاء رفيقا ذلك الفضل من كفى بالله عليما. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافنا ومثواهم. اللهم لا تحرمنا أجرهم ولا تفتنا بعدهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. اللهم إن كانت نفوسنا ترضينا وإن كان قليلا فخففها وإن كثيرا فاغفر لنا يا رب العالمين. اللهم اشفنا هذا وجهنا وأعطنا نورك يا رب العالمين. ربنا زدنا علما نافعا ووفقنا في الشريعة والطريقة والحقيقة والمعرفة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نسألك السلامة في الدين والعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت. اللهم هون علينا في سكرات الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ومن يا رب العالمين. اللهم إن كان رزقنا في السماء فارفعه وإن كان في الأرض فزاحزه بعدة فقربها. وإن كان قليلا فكثره وإن كثيرا فاغننا يا رب العالمين. اللهم اشفنا هذا وجهنا وارحم الراحمين. اللهم أحينا بالإيمان وأمتنا بالإيمان وأسكننا مع الإيمان. اللهم ثبتنا مع الإيمان وأكرمنا مع الإيمان. اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة وشر الدنيا وشر الآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم قو إسلامنا وعفونا واغفرنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم افتح لنا باب الخير وباب النعمة وباب يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات في البر والبحر يا رب العالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. ربنا نجنا من القوم الظالمين، ونجنا من القوم الحاسدين، ونجنا من القوم المنافقين، ونجنا من القوم الكافرين. اللهم ألحقنا بالصالحين، وصلى الله على خير خلقه وصحبه أجمعين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله. أستغفر الله. اللهم صل على سيدنا على محمد، صلى وسلم عليه. اللهم صل وسلم عليه. Be, keropok eh kan? Keropok ni kan? Apa? Alah, alah, alah. Tukar samo tampek tisu. Oh, tukar je, je dia mah. Mangalo makan di video ni. Eh, makan video je, Mak. Eh, iyo. Ah, bilo ni minat. Boleh. Iyo. Es. Kak, makan pakai apa? Sosis. Iyo, kami lupo kerupuk awak. Ah, tu sosis. Wah, yang gila ni tentu abang dia tu. Galak. Giginyo makan kolak ka tangah. Kecil, banyak. Kecil. Abang je dah. Ada tetap abang je. Eh, sudah kecil dah, eh. Nak ke lah? Apa? Alah. Ayo, ini. Bebas je. Wah. Biasa you. Apa, kalau ikan sajo lah, Bang? Ya. Oh, ya. Ya, Bang. Nah. Apa dan? Kilo. Kamu. Tapi aman lah, sana. Ya. Lagi lah. Enak, enak, enak. Ambil piang dulu, eh. Ada dulu. Oh, piang tu. Ai, ai, mana piang tu dulu dah ambil ni lah. Itu pas gua ambil lah. Jauh ke tarimo aku, iyo, aku. Bukan gua, ya. Piang dah ambil ni lah. Sudah, ya, lupa dah. Eh, wah, benda tu baru banyak kan aja. Bisa buang aja. Sekarang, eh. Oh, banyak suruh, man. Dah, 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 kalau itu tu, anu tu, bisa jadi anu nasi, Bang? Alun lai. Alun lai. Oh, alun lai. Oh, kalau kiri macam ni. Oh, iya. Kita tu langsung. Bodoh kalau betul mengong. Tak tahu apa, Bang. Alah, kuat, Bang. Nah, ya, nah, betul, betul, betul. Aku anak. Ngaji apa, Bos? Ngaji apa ni, Bang? Sana, sana, sana. Eh, betul nak. Ah, terus mukul dia orang ni. Sana, sana. Buah. Banyak. Hah? Ayo. Kakak, ayo, ya. Udah lah, kan kau malam tun kawan. Udah, udah, udah. Ini memang betul lah. Ini biar tu. Ya, sudah makan ini, malam tu, betul, ya. Ini ada untuk abang, Kak Gila. Nah, untungnya. Habis saja. Ya, habis dia lah. Kan buat gitu lah. Enggak ada yang penting, eh. Dari kulit ah. Hah? Enggak ada. Enggak ada. Kok lu beda, lu beda? Apo tu? Oh, anu. Nampak sawi banyak. Murah, murah. Kalau beli kau ni dah bangun tu, apo tu? Dah lihat? Masih kurang, eh. Hah? Masih ada rumah, eh. Balik lah, balik lah. Apa? Eh, nak. Nah, satu juta. Hah? Satu juta. Oh, bang, apa, bang? Ini dah, dah, dah. Apa? Cuma dulu pakai jendela, bang, pakai jendela. Ini jendela, nak? Iya, pakai jendela, ha. Tetangga. Oh, tangan dia. Jangan betul dia, eh. Oh, itu betul, eh. Ada, ada, ada. Dulu tangan boleh. Ah, sipa, sipa. Jadi, jadi. Ah, sipa tu nak asa, nak asa. Asa, sipa. Oh, ka asa. Afsah. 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 Ya. Ini Nabi, Bang? Afsah. Ini Nabi, Bang? Nak bakar nak, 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 nak mar. Hah? Nak mar. Nak mar. Afsah. Eh, misalnya, sama nak ipah je. Saya di ipah, ipah je. Ipah. Ipah. Itu ipah je apa je. Kalau ikan tu harus babian yang mana? Masalah dia, Pak, nak urang, dia sih nak urang. Ya, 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 ya. Ya, teh. Ya, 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 ya. Tin patin dak? Ah, kok, ya dua mah, apa ndak bagi dua mah, nak, yang udah, eh? Sajo dia. Ah, itu. Oke. Ya, lah, bodoh je. Lah, bodoh, lah, gila tu. Ah, bodoh lah, jadi ada bodoh. Mana, mana ada? Muka kami dah kan dua dah. Mana bodoh? Lebih ni. Ini persen dua, ya. Aman tu. Raja dalam. Bapak mah ni ayam kayam ni. Oh, ayam kayam, ya. Dia mah, tu ayam. Oh, dia nak, dia tu besiang ni kan? Dia tu ni besiang. Iya. Alah, musuh lah. Macam jeruk tibo di rumah masuk. Ambil. Oh, doh. Sini cubo doh. Awak baraja-raja. Jan sansua. Itu tu lobak, nak. Urang pitih lele itu namonyo, nak. Nah, itu. Nasi goreng. Eh, tapi dia tambah. Masih. Bang, masih, Bang. Masih ni, Bang. Ibrahim. Bang. Oh. Nah, Ibrahim. Kalau nyetir yang dia tu, rapi deh. Pada sesi makan, eh. Lah, dah lah. Lah, dah lah. Seribu, seribu sama aku dah. Dah setir, kan? Eh. Betul ni kalau nyetir nak gila, nak? Iya, tu nyetir. Eh, kalau apa Ibrahim dia, dia Ibrahim. Ibrahim, dia tahu juga tu. Ni dia lah tu lah, nak. Alah. Alah sekali dulu. Ah, ni. Oh, tu dulu. Iya. Eh, ada Ibrahim. Pindah ka Pokan. Iya, betul, pindah ka Pokan. Iya. Baru pindah Pokan, ah. Pindah ka Pokan. Oh, kan orang betul, nak. Alah, hanyo betul, betul kan langsung beri utang. Oh, dia tu bilang, oi. Lah betul ni. Ambil kepala ya. Ah. Pada gian. Jadi apa dah? Apa jadi ya? Jadi ya kan? Ah. Beri gian ambil kepala ya. Kalau kita udah bagi kan, dia kepala dia lagi ya. Ini kepala maknanya. Kalau masalah bagi apa dua ni? Ini kau mungkin pernah nggak salah lupa lah. Sampai ambil. Cuma lalai, dia kadang lagi lah ya. Kira kue gitu. Gimana? Apa, Bang? Rendang. Abang dua kali bebek. Jadi siko, eh. Nak sampai orang lalai tu. Jadi siko. Boleh tu lalai. Tak ada tempat lain biar lah. Iya, tak tu ya. Sadar-sadar ya. Oh, punya. Nah, tu lah, tu isi, eh. Nah, ini ada dua buah je, ambil lah. Kira kue. Awak ni nak, awak kue tu dia ni, kalau deh. Suka, suka anak. Hah? Boleh lah kalau. Oh, sakalo. Tu tali, eh, kuah kan, eh. Tahu. Menolak tu apa? Gulai apa? Cukup gulai dagiang. Gulai cuma dakwah tu gulai dagiang tu. Tangguh lah. Ha, kalau di rumah hati-hati tu. Ado di tangah jamba tu, ha. Ha. Bantuak dagiang randang pade tu, bantuak hitam, ha. Itu papan kayu tu mah. Biru aja. Itu tu istilah kapalo samba je lah. Memang khususnya itu tu. Atau ada dari darah keluar tu. Oh, mirip sangaik dagiang, ya? Mirip sangaik. Ah, kayu mah. Ah, kayu coba. Oh. Langsung kayu dia. Iya, memang bagi mah kan waktu randang lo. Iya, memang kurang ada, kurang ada. Samba, kurang samba. Iya, samba, iya, samba. Betul lah, nampak lah tu orang lah. Ah. Kan nampak lah. Lah. Bisa potong, ah. Betul, orang lah. Masalah kan masuk lah kan.